arkadaşlar köpek mi olur, cin mi olur, cin mi olur hiç bilmiyorum ya. Ama cross yapmayı sevdiğim için girdim. Bana aslında bir tane şey lazım ya. Honda'nın bir tane motoru var da CRF mi neydi? Bana bir tane CRF lazım. İnşallah köpek falan çıkmaz ya. Buraya arkadaşlar ben bayağı oldu burada gitmeli. Ön tekeri bildiğin yere değmiyor ya. Değseydi arkadaşlar şu hareketleri yapamazdım. Bayağı dik. Burası da diğer yere göre dedik yani. Aman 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 aman. Arka bir oraya oynuyor, bir buraya oynuyor. Allah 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 ananı sikeyim. Motor deme. Kaza yapıyordum az kalsın. Allah çarpsın motor dönmedi ya. Aslında dönerdi de kaymasından korktum. Durmuyordu amına koyayım toprak yolda. Çok tehlikeli. Bildiğin ölüyordum ya. Çok sıkıntı bura. Allah'ım ya. Bok yoluna gidiyorduk harbi harbi.